can talk. My husband is very, very disrespectful. And I am not gonna come here on a family holiday. Yuh move out pon mi because a spliff argument. Because yuh know yuh have mi up as yuh always have mi up. But is yuh do all a di disgrace. Yuh diss mi, yuh cheat pon mi, yuh chat mi, yuh talk to mi how yuh want. And when mi cuss yuh, yuh wanna now write quote fi seh yuh can't love somebody and true yuh love dem, yuh tek disrespect. Yuh bring disrespect to mi. And I am not gonna sit down and seh, oh, true mi win Sting and people a go chat. Mi have enough. And I wanna go on with my life. I don't wanna be in the marriage anymore. Hey guys, what's up, what's up, what's up? It's your girl Kissy and Step Up, and I'm back with another video again for you guys. So, what you guys doing on a Friday? Happy Friday, everyone. I don't know how your Friday is going, but mine is going on good. Anyways, so this is Queenie, Queenie event. She and Dewey at it again. Queenie seh Dewey move out pon her because of a likkle argument with a likkle spliff, and she seh Dewey seh she disrespect her, and she seh Dewey nuh have no respect fi her. So guys, mi nuh know, it's a bag a ting Queenie a talk, but mi think Queenie need fi tek a break right now. She need fi tek a break and do her, think about herself and think about her mental state. Think about putting her first and stop put Dewey in front a her. Because it nuh look good every minute unu deh pon social media. Today unu lovey-dovey, tomorrow unu a fight. It nuh look good. It nuh look good. Unu a just a give people tings fi talk. It nuh look good. But Queenie, big up yuhself still. Mi rate yuh as a big woman and mi love yuh as a big woman. But yuh need fi do yuh. A full time yuh do yuh. So guys, let's go over and watch what Queenie have to say. Like, share, comment, and subscribe to my channel. Nobody nuh ask mi fi no husband, no husband nuh care bout mi and nuh rate mi. So mi try and enough is enough. Now mi hype. Mi add plus tax. Mi need fi change up di atmosphere. Mi need fi get selfish and bad mind and grudgeful and envious and change di pace towards mi. So Royal Crazies, anything unu waan know, mi talk must run 5 hour what a live mi do. Yuh know why? When mi come over yah so and cuss and gwaan, everybody scrap it, dem edit it and dem seh weh dem waan seh. When yuh go over mi page, unu waan hear, go listen di mix up. Mi talk as much as mi can. Yeah, yuh turn yuh back against mi. Sting, yuh malice mi from Christmas Day. All a weh yuh do, everything over deh. Mi talk all weh mi can memba. All unu siddung a cook mi up a come talk bout mi seh yuh bad mind. Den mi nuh must seh yuh bad mind if yuh turn yuh back against mi and nah support mi. When mi reach a big space inna life, yuh come a airport, yuh a grab up mi neck and yuh nuh talk to mi from Christmas Day. So yuh know what? I don't want this marriage anymore. I don't wanna be Yamid anymore. Go over YouTube. But when mi come over here fi tell unu seh I am free, single and disengaged. Yuh understand mi? Mi separate from mi husband. Mi nah tek no more foolishness. Go over mi YouTube and seh it all. It's too much. Queen Lady Gangster, di man, sometime mi seh, Queenie, what point yuh really try? But yuh see, because mi is a person of my word, mi try. But unu gwaan, mi nice. Unu deh yah fi mi. Yuh understand mi? Unu deh here fi mi. Marry mi. Mi nuh waan married. Mi nuh waan married, yuh know. Yuh know, him change. And di change weh him change and tek simple likkle tings, excuse fi use against mi. It nuh mek no sense. So mi a seh, alright, enough a dis now. Mi a go stand up fi myself now. I was standing up for mi and him. Him nuh want it. Him nuh like mi. Him hate mi. Him nuh care bout mi. Yuh understand? Unu gwaan over Queen Lady Gangster YouTube. Enough is enough. Mi always tell him, yuh see when yuh get involved, when yuh mek people get involved in a relationship, and mi and yuh nice, but di kids dem a go hold grudge. As much as mi love yuh and gwaan over yuh, mi nah put yuh in front a my pickney dem. Yuh hear dat? So yuh see di disrespect weh yuh bring inna my mother yard and mek my mother box mi inna my face. And yuh mek yuh friend come move yuh out. Mi nuh want yuh either. Mi nuh want one husband every time mi ask him seh, "Dewey, why yuh nuh build mi dis?" If yuh run, and true yuh run, I'ma cuss yuh. Every time mi talk to yuh, yuh run. A so mi awful, di whole world will love mi and crazy fi mi. Yuh can't even talk to mi. Yuh just can't stand mi so. Look pon mi now. Look weh mi go through wid yuh. Mi stand up fi yuh. Gyal pickney a class, mi voice mouth lick out yuh and people inna mix up. Yuh do so much something and mi stand by yuh. And yuh come and move out pon mi after wi plan family holiday in front a mi kids dem. Yuh friend a go threaten mi son. Wah yuh think? Enough is enough. Would yuh sit there as yuh mom's first son and see one man a abuse yuh daughter, abuse yuh mother over and over again? It's awful. We have, and not because I'm awful, mi love yuh and show yuh with respect. Yeah. So mi have enough fi yuh, but the whole world love yuh, mi nuh haffi love yuh. Move on with yuh life. Yuh royal crazy, dem seh. Mi a heavy yuh down. All dem likkle stupid ting dat yuh married to mi for. I don't want no more of this shit. I don't want to be Ahmed anymore. I love me. And yuh nuh respect mi kids. All when mi draw yuh one side and a seh to yuh seh. If mi a tell yuh seh yuh bad mind because yuh come a Portland. And mek because yuh give mi the spliff and seh, yuh have a spliff and yuh tek back the spliff from mi and mi, yuh a fight mi fi spliff inna big club. And dat mek yuh nuh come a mi performance. Gwaan, Dwayne. So unu get the full clippings. Mi talk from start to finish. All when mi nuh member, mi talk again, right? Enough, man. Yuh nuh have no respect fi mi kids dem, nobody. If mi get 100 somebody fi counsel yuh, yuh nuh care. Yuh nuh have nobody a counsel mi, yuh nuh try. A tell yuh friend, mi nuh try fi no relationship. Yuh know much gyal out deh want mi. Go, Dwayne. I'm fine. Mi a divorce him in due time. Mi nuh want this. Whole heap more man out deh would married to mi. Oh, I'm telling him I still love marriage. It just nah work out with him. Mi alright. Mi can't stand be a public figure, have things to do. Then a hide from people seh mi and yuh break up. And then yuh put up post and mek it look like, but from mi and mi wife nuh divorce. Yuh sound dumb. As the childish child you are, yuh sick mi stomach. And because the love mi have fi yuh, and mi did believe inna yuh, but yuh show mi how worthless mi is to yuh, mi is nothing. Yuh show mi seh nothing positive weh mi do, yuh nuh care bout. Yuh can't hold grudge because mi tell yuh go suck yuh mother from March. Yuh have the most filthiest. Gwaan in, baby. Grandma soon come. Yes. Yuh have the most filthiest. Yuh mix with how much in girls. Mi still accept yuh. Mi cuss people fi yuh. Enough is enough, brother. And mi fi a hype pon yuh. Yuh hype. All yuh waan do a move out, go live a people house. Yuh nuh have no ambition. And a tell mi, wah yuh tell mi, mi nuh have no ambition when mi get work. Give God thanks fi mi yuh get work. If mi never tell yuh, yuh nuh have no ambition, but now mi have something. Yuh a get bredrin a come move out and bredrin a tell yuh bout a long time him nuh like mi. Chin a who yuh? Chin, yuh look like scald dog. Yuh understand mi? Yuh and Dewey go lock up and fuck. Memba dat mi tell yuh. Yuh and Dewey go lock up and fuck. Cause mi nah tek no disrespect from no likkle pissy tail bwoy and him friend fi come move out. And then yuh waan dip yuh mouth. Because a weh yuh friend tell yuh, yuh feel like yuh can justify situation and tell my friend, my son, anyway yuh see my son. None a unu can do mi and mi pickney dem no nothing a Jamaica. Yuh hear dat? We covered by the blood of Jesus down here. Amen to that. I receive that. None a unu. And yuh see yuh do it. Mi just a pray fi yuh cause yuh a mi husband. But as I said, no more of this. In truth, living and dead, I prefer mi life tek. Before mi siddung and mek yuh abuse mi and talk to mi like mi a shit. Then yuh a run down gyal weh fuck Dick, Tom and Harry. And mi weh deh a keep mi sanity and mi pride. Yuh don't even count mi. Gyal weh have 100 man, a dem yuh gi time, spend time pon. And waan diss mi and a come talk bout, not because yuh love somebody yuh diss. Yuh don't even love yuhself. Yuh know what, if yuh love yuhself, yuh is a empty mug, as I said. Yuh can't drink out of empty mug. And from anything happen, and yuh can go to the lowest. Yuh vex everybody. Nine a wi deh pon family holiday. And over one spliff argument, yuh lock up inna car. Then when daylight, everybody deh pon the beach, nobody nuh see yuh. Yuh sulky. Then when wi ready, a seh yuh nah drive and yuh nah come inna the car. Gwaan! A wah so? Mi obey yuh? Mi obey yuh? So like how mi tell yuh mi obey yuh now, go! And yuh mother seh, but a she a di problem. Mi a nuh no problem. Mi just defend di disrespect weh him bring to mi. Mi a di nicest fool. Yuh hear dat? A who unu? Who unu? Weh yuh siddung? Yuh know how much time mi embarrass round mi kids dem, how yuh gwaan and mi haffi a whisper, seh, "Do it, stop it." Yuh love disgrace. And gwaan like yuh nuh love disgrace. And yuh a run behind people weh cyaan help yuh fi style mi. No, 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 nuh big like mi. And mi earn dis naturally so mi can boast pon it and testify fi it. Cause no, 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 nuh put mi weh mi deh, a God. Yuh understand mi? How dare yuh? And yuh deh pon live. Di day before, Sting, yuh deh pon live must round 18 hours and yuh know yuh nuh speak to mi. Yuh nuh gi mi yuh blessing. And yuh a big up mi wife. Yuh nah big mi up. Yuh a look clout like everybody else. And then mi nuh worth. And mi nuh nothing. Yuh cyaan call one meeting, mi call 100 meeting. Fi mi go call my baby father, my mother, and my daughter wid meeting. Mi try. No matter how much meeting mi call, yuh nuh count nobody round mi. Why? True yuh nuh have a mother and a father care bout yuh. Yuh nuh family orientated. Yuh ain't go know yuh mother when yuh waan class mi. Yuh understand mi? It's horrible. I've got enough. Yuh cock up a gwaan like yuh good and a looks. Yeah, nobody cyaan gree do it. So yuh cyaan style mi. Cause di way yuh think. If yuh nuh wake up and smell di coffee, mi is not your problem. But yuh likkle dirty friend weh come see mi and yuh have something. And yuh call him, and him come deh and put him mouth in and a talk and whatever. Come on now. Who mi? How much disrespect and humiliation yuh bring to mi, Dwayne Scarlett? Yuh understand mi? Mi never can seh to yuh son yet a mi a yuh wife. Mi work wid yuh inna snow, inna cold, ups and down. Yuh don't even count mi fi buy mi a birthday present, cause mi have everything. And yuh nuh haffi gi mi nothing. If mi round yah so and wi a live hungry, everybody a siddung yah deh pon yuh phone. Yuh nuh jump round. And yuh a come talk bout disrespect. I want to Dwayne Scarlett, enough is enough, baby. Mi hype. Yuh nah get no more hype offa mi. Yuh hear dat? Yuh nah get no more hype offa mi. Yuh style mi go, yuh style mi come, yuh wife, mi nuh know nothing bout yuh. Mi nuh know if yuh deh a England or Jamaica. Mi put in a bleaching, mi come, mi see a bleach. Mi nuh like bleaching, man. Baby, yuh can do bleach, dupe and staining skin. Yuh hype pon mi wid yuh bleaching, yuh nuh want mi know nothing. Yuh very sad. Yuh sad. Yuh know yuh want suck mi out like a vampire. Yuh deh have a YouTube, around 5 hour mi deh pon it. Cause mi nah mek yuh suck out my energy and mi siddung and cyaan talk. Mi seh mi deh out down and watch yuh night and then deh pon, weh do wid deh? Weh do wid deh? Every minute deh pon. Yes, poor likkle Ace. Ace want baby. Grandma soon come. Poor likkle Ace deh pon. Weh do wid deh? And mi seh mi nah go pon di internet go cuss, yuh know. Mi just a go go pon mi YouTube, go speak mi truth and end this one and for all. Yuh nuh appreciate mi, di whole world love mi, appreciate mi. When mi come and seh to yuh, seh, do mi deh pon mi live, yuh a gi mi attitude, yuh a show di hatred yuh have fi mi. I've got enough of that. I don't want to be a yammy anymore. I'm too nice for that. And so di moment mi see my kids dem get involved. Memba, mi know yuh nuh care bout my pickney dem, yuh know, but mi care bout dem. So mi coulda live through dat. But when mi see yuh bring it pon my doorstep, how disrespectful it is, but yuh a thump mi up. And a paint picture out there, but she nuh deh a mi foot now. Mi and yuh nuh deh together. Enough is enough.